la infinitoj nur ludas kun ili. Mondo estas por infanoj, ne por dudek ok homoj. Mi gajnis malsanon pro tro multe da promenado en la urbo, do mi sonas strange kaj mi provas ĝui. Es mi fratino. Fratino Rose. Yay! What's up? Not much. No cats want to hang out with me. I know. Oh well. The kids are the... Dog cafe is probably a better idea. Yeah. Want that. But you'd still get little kids taking over all the dogs. Yeah. Fanoin malplaches on me.